Azul fell-awen, donc aql-aɣ nekcem-d ar lǧameɛ. Sersen-aɣ-id akkit ijeɛbuben-agi s-qqaren des saucissons. Demandin-aɣ-id ad neǧǧ idrimen, nekk ur ǧǧiɣ ara. Donc ala ad xedmeɣ ddawra. Xedmeɣ ddawra n lǧameɛ. Par contre, ulac, alors que llant les églises dagi, mais ulac. Ulac, on ne visite ara lǧameɛ. Plutôt l'église. Déjà, premier point, discrimination. Ulac la synagogue, rien. Voilà, atan wagini. Acu-ten akk yellan les livres-nni? Acu i yellan akka tura dagi? Masḥaf Andalusiya. Bon, nniɣ-as ur heddreɣ ara taɛrabt, mais bon. Ihḍer-iyi-d yiwen d asiwi. Normalement, nniɣ-as twalaɣ deg yiḍ-agi, parce que d amaziɣ. J'ai mis la casquette amaziɣ. Donc, yenna-d meskin, je suis amaziɣ. Dagini ḥala taɛrabt. Sois arabe et tais-toi. Lqur'an Lkarim aya. Donc, azul. Azul, azul. What? Azul, you know azul? What is the meaning of azul? Azul, you know what is azul? No. It is Amazigh salutation. Amazigh. Amazigh, and you have Amazigh in Siwa. I heard about it. Amazigh, yes. You know Amazigh. You are welcome in Egypt. Thank you. Hello? You read the Quran? You read the Quran? Yes, you read the... Ah, yes. اذكر الله. Atan tura dagini, voilà. Hata, ay, li, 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 wihin Muḥemmed Rasulullah, wagi yenna-yak d axxam du bon Dieu. Ttamneɣ akk dagi. Sɛan, ils ont les moyens, ils ont le budget. Donc, ibki, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Sɛan les moyens, sɛan les moyens. Voilà. Mosquée d'Hurghada. Voilà, c'est une mosquée nouvelle, regardez. Twalim, il y a beaucoup de pauvres, comme d'habitude. Bon, donc, tura i d-slen. Bah, ça, c'est quoi? Qu'est-ce qu'il fait là, ici? Bon. Enfin, donc ça fait partie du programme marketing pour faire, voilà, pour pousser les gens un petit peu à s'intéresser à l'islam. Par contre, voilà, c'est un peu révoltant, mais je suis quand même rentrée parce que ilaq ad twaliḍ amek i xeddmen les techniques-nsen. Ha-t-a. Voilà, voilà. Donc, une casquette berbère. Franchement, dagi bac, le groupe-nni d wi d-ruḥeɣ.